Isáye Zaitul Murar uore maincóre endilla hoói taalim diyé. Moti 5 nombor rukú, 1ottú lóti 12 lombor ayat. Ayattin mubarok, itará zarár dil gorif, kiyólla hoilé biyostor raijjo tarár. Ayat 4, mubarok utará zará ocántit asé, kiyólla hoilé tará cánti faibó. Ayat 5, mubarok utará zarár dil norom, kiyólla hoilé duniyai tarár óibo. Ayat 6, mubarok utará zará Allar moncá goríbolla búkkiye dé tiraci, kiyólla hoilé taráre bóri diya zaibó. Ayat 7, mubarok utará zará rahami, kiyólla hoilé taráre raham gorá zaibó. Ayat 8, mubarok utará zarár dil sáf, kiyólla hoilé tará Allaré dekíbo. Ayat 9, mubarok utará zará bonai de, kiyólla hoilé taráre Allar fuain hoói dhaha zaibó. Ayat 10, mubarok utará zará Allar moncá goríbolla zulúm fa, kiyólla hoilé biyostor raijjo tarár. Ayat 11, mubarok tuáñra zeéñtte maincé añálla bóli tuáñráre beezzoti goré, zulúm goré, edde hának tuáñra uldha fottí kisímor bura hotá ókkol hoó. Ayat 12, hétte tuáñra bicí hoilé bicí kúci óiyo, kiyólla hoilé tuáñrálla biyostot bicí dhoóñr bokcíc asé, kiyólla hoilé tuáñrár age ze nobi ókkol accíl, ítararé yó tará héndilla zulúm goijjíl.